Oke, kembali lagi di channel Bulu Tangkis Populer. Kali ini kita akan update ranking BWF terbaru Tunggal Putri terbaru. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Bulu Tangkis Populer yang akan memberikan informasi menarik seputar bulu tangkis. Oke. Iya, kita mulai di top 10 new update BWF ranking woman single atau tunggal putri. Ya, kita mulai di peringkat ke-10. Ada Pusarla Vesindu dengan total perolehan poin 62.640 poin dari India. Dia naik 2 peringkat dari peringkat sebelumnya. Di posisi ke-9 ada Ratchanok Intanon dari Thailand dengan total perolehan poin 64.823 poin. Tidak bergeser peringkat poin dari Ratchanok Intanon. Di posisi ke-8 ada Han Hui, juga tidak tergeser dari China dengan total perolehan poin 68.108 poin. Di peringkat ke-7 ada pemain tunggal putri Indonesia Gregoria Mariska Tanjung dengan total perolehan poin 69.354 poin. Tidak bergeser juga pergeseran peringkat dia. Namun He Bingjiao dari China turun 1 peringkat dengan total perolehan poin 80.674 poin. Di peringkat ke-5 ada Carolina Marin dengan total perolehan poin 83.700 poin dan naik 1 peringkat dari peringkat sebelumnya. Kemudian ada Tai Yuying dari China Taipei dengan total perolehan poin 88.486 poin. Di peringkat ketiga ada Chen Yufeng dari China dengan total perolehan poin 96.446 poin. Di peringkat kedua ada Akane Yamaguchi dari Jepang dengan total perolehan poin 100.717 poin. Dan peringkat top 1 BWF ranking woman single jatuh kepada An Sae-yong dari Korea Selatan dengan total perolehan poin 113.314 poin. Yaitu tadi update terbaru top 10 BWF woman single 2023. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Bulu Tangkis Populer yang akan memberikan informasi-informasi menarik seputar bulu tangkis. Sekali lagi saya ingatkan kepada kawan-kawan semua yang baru bergabung di channel ini, jangan lupa subscribe serta like video ini serta share video ini bagi kawan-kawan yang memerlukan informasi-informasi menarik seputar bulu tangkis yang akan kita upload setiap hari, tentunya akan bisa menambah wawasan bulu tangkis Anda semua. Oke, terima kasih.